Som anumodaniyam Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namattho ratanatiyassa khnyom prakaruna mecha som lue kumbong kong anjali kurum namasaka chumpu. Prachum bay nay prathrai rat ku potharatana mui thamaratana mui sangharatana mui daoy sikadai kurum chirathla dokpongpu. Nang som kurum namasaka chumpu. Phukun cha krupa ong damien prahvatamien ni viliakani daoy sikadai kurum. Cậu cây nập bông phu, ông bì khnhom prakaruna. Râu kia chê văn tà rai gia chạc ô bà na chê ô bà tà vi. Phụt tì hiê tì an ụp hiê vệ nạ. Đào y an ụp hiê mây kê rì gia tăng bọt nà mạ sạ ca. Miên prà phụt tà rà tà nạ chê đam bà nè ní. Cà xong kà bìa bình chìa băng nà ô bà trúc ô bà văn tà rai tăng lai tùng phuông đề kát miên. Khân ông sàn đàn tập bà tây bà con chạc rù bà ông tập chất. របស់អលោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចង្រៃនិងឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសូមបោវាជិះចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅឥតោបរិញ្ញមយ៉ាងធម្មទេសនាទេសិសាមៈទីតីអំពីការប្ររំធ្វើបទនមស្ការដល់សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំប្រកាសរណានថ្មភិម ទាំងពីព្រះអង្គនឹងរតនីនៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រគេនចែកជូនចំពោះប្រគុនចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនវេលាឱកាសនេះគឺត្រូវជាថ្ងៃសុក្រ12កើតខែភទ្របទឆ្នាំថោះត្រីស័កពុទ្ធសករាជ 3 ថ្ងៃទី 9 ខែកញ្ញាឆ្នាំ2011កម្មវិធីបុណ្យនេះបានប្រព្រឹត្តទៅនៅនឹងគេហដ្ឋានរបស់លោករស់វ៉ាត់និងអ្នកស្រីឆនខឿនស្ថិតនៅក្នុងភូមិកូរកាកូយកូកញោមកូយកូកកូកដាក់ខលមួយទៀតកូករកាសង្កាត់ កូករកាខណ្ឌដង្កោរិទ្ធនីភ្នំពេញដោយម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យមានលោកយាយវងហឹមលោកលៀងខុននិងអ្នកស្រីវ៉ាតសវណ្ណព្រមទាំងបុត្រលោកវ៉ាតវុនហ្នឹងលោកស្រីណាតសុកនឿនព្រមទាំងបុត្រលោកវ៉ាតវុទ្ធីនិងអ្នកស្រីច័ន្ទមលីព្រមទាំងបុត្រលោកយ៉នបណ្ណៈនិងអ្នកស្រីវ៉ាតសុកវឿនព្រមទាំងបុត្រ លោកចាន់ហ៊ុននិងអ្នកស្រីសុកវេតព្រមទាំងបុត្រលោកបោវិបលនិងអ្នកស្រីវ៉ាតសុខុមព្រមទាំងបុត្រលោកតុលវន្ធាអញ្ចឹងឯងណាតុលវន្ធានិងអ្នកស្រីវ៉ាតសុខាព្រមទាំងបុត្រទាំងអស់គ្នានឹងមានសិទ្ធិជ្រះថ្លាប្រារព្ធពិធីបុណ្យតក្កិណានុប្រធានបាំងស្គាល់និងស្ដាប់ធម៌ ជូនចំពោះលោកឪពុករស់វ៉ាត់និងអ្នកម្ដាយឆនខឿនដែលគាត់មានបញ្ជូនរស់នៅសពថ្ងៃព្រមទាំងឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់វិញ្ញាណក្ខន្ធលោកឪពុកអ្នកម្ដាយជីដូនជីតាញាតិកាទាំងប្រាំពីរសន្តានបានចែកឋានទៅកាន់លោកខាងមុខហើយផងអញ្ចឹងវេលាឱកាសនេះក៏ម្ចាស់ទានប្រធានបុណ្យជាពិសេសលោកម្ចាស់ព្រះអង្គបញ្ញានឹង បាននិមន្តខ្ញុំកាណាអាត្មាភាពទាំងពីព្រះអង្គនឹងដើម្បីសម្ដែងធម៌ទេសនាជាធម្មទានជាមួយនឹងលោកម្ចាស់ព្រះអង្គព្រះអនុថែព្រះនាមជាសុមាលីនាវេលាកាសនេះដូច្នេះពេលថ្មនេះឥឡូវពីព្រះអង្គនឹងឡើងគង់លើគ្រែធម្មាសនៈដើម្បីសម្ដែងធម៌ទេសនាជូនញាតិញោមស្ដាប់មិនបាច់រៀបរាប់នាមអីទេស្គាល់ណាស់ញាតិញោមស្គាល់ហើយណាស់ញាតិញោមណា ថ្មនឹងសំឡេងរៀងធំជាងលោកបន្តិចណាសំឡេងថ្មរៀងលាន់បាស់បន្តិចហើយលោកម្ចាស់ព្រះអង្គជាសំមៀលលាសំឡេងលោករៀងប្រើអេហ្គោបន្តិចណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងទីព្រះអង្គនឹងថ្មនឹងជាព្រះមហាថេរគឺជាអ្នកសួរបញ្ហាកម្មផ្សេងៗមានចំណងក្នុងពុទ្ធសាសនាចែកជូនញាតិញោមឆ្ងល់ខ្លួនឯងផង
ngọc chu nhẹ nhôm đầm bay chia ca cờ đô pran bát khôn ông Phật sa sơn à nâng cầm áo khó còn lớn khôn ông Phật sa sơn à đồn cha prang sắc xiêm mani pot tao chia sầm miên liên nâng chia pre hà nụ thái sầm ra bọ nâng sai nô pa nhà cam xem xén đại khôn ông bậc ná ban đần đăng sùa tử đại chi này chia tổng liêm tổng lọp sầm đai thọ tê sơn à trai tài miên pre hà mạ thái nâng pre hà nụ thái đại chi này và tây luôn cha bảo ông nụ thai chẳng na chẳng ná xong bà tranh sạch tẹt sạch nhà bà kinh bà con cha chun nhận nhôm bàn triệt phong khấn ông ca sầm đai một thôi tây sơn xong bà ra tân niên niệm môn ạ nam mô tân niên niệm mô ta sa phê cơ vệ tao a re hà tao sa ma sam bồ đề sa niệm mô ta sa phê cơ vệ tao a re hà tao sa ma sam bồ đề sa niệm mô ta sa phê cơ vệ tao Arihatao-sama-sam-bhut-hya-sa Nekmat-thau-ratanat-yasa Khyom-prakaruna-sum Namaskar-thvai-bhung-kum Pachum-bay-nay-paratana-kyu-praput-prethu-nang-presong Daoi-sikadai-gurup Nang-daoi-sikadai-chariah-thala Kat-krai-nak-krai-leng Khyom-prakaruna-sum-thvai-bhung-kum Kun-cha-tang-bay-pa-ong Nimun-kung-nuk-nong-rong-bond-doi-chikit-di-yuh Hay-sum-at-nang-yat-okah đem bay ban sầm đầy nơi Pratthodesna Krepi hay nơi ti chỉ nè chloi nơi sầm nua vì sẽ sầm phai bằng cung côn cha Brahmani pa lao chuôn cả cả đa nơi môn cung nơi vật bất tùng ở đây đi thì nơi nằm bình sầm chấm ran po nhật nhôm bất bờ rì sắt gặp rụp chẳng o đại ban chơi mau chẳng ngày cả đa chấm lại chắc hiện nhôm mình đại khơi nè na sập lục tê mòng mùi mòng pi tận đập cả là mòng mùi ấy nâng to sù na hay maha thai có bay đăng thà rung bồn nâng cứ mòng chong cào lấy giang na kết tục ở hơi mòng chong cào kim châu chật ấy đôi cả đào đào tì ấy tê tiền này mờ tóc xa o ha sò mùi pi rung nâng cứ lược đạo mình tê tiền ơi hay mà giang tứ cổ nhôm khla cọt nè đăng thả sầm lên mà hà thái cho phương cà lôm stơ tê bị bộ ba hay là nụ thái ê côi ê câu nâng vi si phương tạch tê cà lô cầu về đau chứ mình vật khlăng của màn đai mà hà thái khát cà lô nhôm stơ tê sầm lên măng măng nâng ai có bàn tay nhôm mình có bằng hợp màu thầy dì score bà phê ai score tặng riêng đi nó bà ông chia sầm mê li và để chỉ quạt kịch ở mấy chỗ riêng mà hà thai ở nụ thai riêng khóc nia nè nhôm mẹn mẹn ạ riêng rư ban bà giao cho ấy nhôm cả là sạch tổ vọt tiết cái đất ơ cái đất chào tư chỉ chung tư chỉ chân cọp tục nâng đây ít bà giao cho ít khlâm xà bàn tay thù á côn là thù prôm cho mỗi khi nâng bà giao cho mình ban ơ tư cho mỗi rụ cây nâng tì ai là nè cứ nực nong pe nong nhom cả na tu tu niệm ti chỉ nè sải, bàn là riêng bỏ tục ơi maha thai, chui bỏ maha thai nè bỏ anu thai nè sải, xòm nâng nè bị xa cứ nè ấy à, ta nâng cái hàng ấy, coca, hả? Coca roca, chăng ai nhảy nhom, nàng ai chăng nhảy nhom nè coca roca nâng chăm bị xa xòm nâng nè. Sau nâng chơi bị xa cho mà hạt thai nè sải ở tham nè bỏ anh nhôm nè bị xa sưu bị giật uốn mùi muối nè ta uốn ngột à ta uốn ngạp à ta uốn là uốn đừng khát đau là gà chẳng bị xa muối muối tỏ tới xong mà hạt thai đăng thà nụ thai nâng tự tu niệm bỏ sải ta ham xua cả lại nhọt che nam mà hạt thai xong niệm môn trì ta sẽ về chân năng ở hàng sốt và nhóm bậc cả na ban sơ đam nếu bị bệnh đại ca độc băng bệ hà nội thái cứ prom ai tự tu không đồng niệm chỉ bệ hà nội thái đầm bay bỏ sai bồn dồn thô chuột nhện nhôm sơ đam bệ ngày tròn được chưa này tham ai chưa thà bờ sân chỉ nhện nhôm nơi té nhôm khá ai lụ mẩn tịnh đài nay nhện nhóm ban ngày nắng sọc chân mình lụa tê sọc chết mà sẽ đạp thô tê xin à bụ lụa có ạc miên nẹ tính mẹ nế là ngày chẳng sọc chết dù màu bê vì lì lụa một phần nâng sẽ đạp thô tê xin à bê thằng ngày tròn sau đại bàn tê đấy nó nhận nhóm bàn vật tam vật chủ nâng tê rô ngày ngày tròn nâng
lộm cha chia sớm miền lý mau đập muối mau đập pi tham ăn nó mau đập pi mau muối tê rồi thằng ngày tay mình đây tê toàn lấy nhận nhầm à lần nâng bàn sớm đây thò pê thằng ngày tròn bắn hàm cầm ngạp cầm ngột ấy nè nhận nhầm bị tròn cái này ngạp mất nhận nhầm đây khơi nè ngạp muối hay dương ngạp to đây khơi nhé nhận nhầm bơ cái này hà mọc lăng mà thay có hà tớ ở nụ thay có hà mọc lụ ta tống ọc nè nhận nhận nhầm là ngày chân đời trên đây chia vì xa khá đông ca sẽ đập nơi bột thô tê sà miền lục dây xây là vật tây vật ná nhóm vật ọn tập hếm ấy là ngày đàn chơi mọc khá đông ca chù ruông sẽ đập bột thô tê sà bởi ông tăng bột bò đi sát cô bột ca tống ọc nè nâu vì lìa cả nì à lần nì cùng ai khát bê vì lìa dư nhận nhầm bởi hà nụ thay nâng tớp tay nì môn mọc ông pi bà tê chân ná nhận nhầm ná nàng ngày tư niệm môn tư bát tê chân đang ở lớn một vinh thoại một côn bệ chẳng côn cao độ ba bệ đồng biên của phi tham ăn đang mình toàn chia xua thô ai tê chọn xua ở nút thay lên tàu chân sân đồng bay chạy bồn của sa chun nhiệt nhôm nơi tì ni phong chẳng mạnh tư thoại một côn bệ chẳng côn cao niệm môn thơ đồng na tư đang niệm môn tổ lập một vinh đang sọc kê sọc dương đang chẳng mạnh đai hái bàn pom non được bon của sa ca cửa rộng thoại bằng cung bệ chừng cung cai nâng giang na giang na và kiên nhom cả na lụm cha nhận nhom bàn chỉ điệp phong cả na xong bà đạt tân niên niệm môn ạ nam mô tân niên cả na tên kiên niệm môn mau sùa thọ sùa a nông cam bị thị bon mà sùa đường tới chân phan tê thề ra bỏ bớt bệ mà hà thai đó chấm rán cách niệm môn tất cả sự độc chấn cô bẩm nong thông bẩm phật bàn tại thoại bổn công nữ bệ chừng công cao chuyên khang lơ rồi bỏ bệ sama sam bật coi chừng câu mấy nhau nhau coi chừng câu mấy chừng câu mà nô hết coi lấy nằng chừng miền chừng câu nằng sầm mẹ bạc đạ khnì mẹ nói nhau nhau cái nào bây giờ này dây đo chừng cốm cứ kết được đo hiệp cuội khai nâng ẩm nai prom tiền ca cầm riem cầm hai ca khô được khử bàn đạp bè chừng cốm cao nâng cứ làm đâu dân miền cực này ai bè đó miền bập hẹ có bờ ông trong miền bè chừng cốm cao nâng đài sa ray ra rồi bóc bè sama samput nâng tăng bị bát và ba tia rồi hô tới đo và xây xa trong và kê xa năng án cư nơi bê đài kê bồ chìa năng bàn này thật đất đó nè nhật nhóm nà ná nè bồ chìa xa bọc bộ bốn nhật nhóm ạ nà ná cư tê và đa bồ chìa dần mạch râm cà nát xô hay năng xâm lấy pram rồi chôn cà nát xô mà chôn xâm lấy mà chôn cà nát xô mà chôn xâm lấy mà chôn râm đồng ốc pram rồi chôn đàn là bê bô chia che tập pi chọn chọn khăn cài mà chọn tua sạch bọc bọc bột nâng mà chọn cài bị nâng nơi sờ tổng ọt toàn đấy nè co rồi cá ơi toàn đấy à cô hay co những màn chảy nè cô rồi cá nữa bờ hay đào từ bờ thiệt bọc bọc ống cứ sạch ở bay ở chim ở say ở khăn ở vây từng ở cặp bè sụt ấy ở tới chạy ở tới bên đây là nơi nơi tâm là bạch thiệt cứ chẳng là bay tới chỉ bay này là ăn nô ai bạch thiệt đang cầm bơ tiếc cứ ăn miếng bay nhai từ nà tê cứ bè chừng công cao chừng công miếng bầm ăn mà nô dưỡng chừng công miếng buồn chừng công khăn lơ pí khăn cầm pí khăn chay khăn sầm nắng buồn hay bre ác hạ cả thiệt chăng đong cầm bát score đong cầm bát đấy nha nhom nằng khang chuyền khang sđam pì bụng bốn bầm án pì bụng bốn ngặt chân bầm mũi nè bạc cài rừng lệ nằng bạc cài nè nhặt nhom hay bre thiệt tì bầm bơ đây mình bài thề cứ bre nà liệt đã thiệt thăng ngà chăng thăng ngà score thăng ngà thì lô tê dù dù mà xua anh score thằng ngà hả mà chứ vậy xua cài lùm score nâng cứ bật thiệt nâng ọt miền bay tên là hai thma bàn nòm nhật nhôm tớ nâng khá nê xàm xàm nè ở rộp tàng lô bay ong xàm xàm bay rô
nè từ chấm nôn pram giúp bộ môi ngày mà đào mong mà sao mình giúp mà sao mình mong đọc môi giúp mà đào bồi chân tông dương năng vinh gật đà giúp nè hai bạn bồn mà chùn nhật nhôm cho ăn đàn nơi bật tê chân tâm bất cho ăn chân công kêu chơi nâng kháng kháu nơi có sở đây lăng ca nè cứ nơi sở đây lăng ca hay chơi kháng lớn nơi đàn quân thịa rẹ bật tê ảnh đi bàn tay kháu máu trừ bà xong chân mà ông bàn nó màu sọc chân nâng để xa mây nó miên cơ chân còn nó màu bà tế chân nâng miên sân kriêm mà xa tới bà hiên trừ bạc bách bà chân công kéo trừ nữ xa tục nông cao môi đằng mù nà nhật nhôm bàn bà xong chân bàn đã qua khơi tới dù một bạc mới khơi nà chìa bà thiệt bà chân công kéo chân nâng miên cha xo nữ nông cao đang có nông nê sang bà chạy đấy tục nữ tôi đã sọc ngay nâng từ năng à bạn đặt phaim cùng nhà mọi nhiệt nhôm nè cô cờ ca nè cô cờ ca năng nhà mọi nhiệt nhôm nè cô cờ ca tầm o khnề khum ấy khum cờ ca đã sọc khăn đồng cao đi thì này phần bình nè năng hay năng à nhà mọi nhiệt nhôm bay đong đai nhà mọi ông ca nóng đang nhiệt nhôm của bông phơi ấy tới hành và lại sờ mà chu cường cùng đang lấy phần nhà mau chu bon nhiệt nhôm ở bàn chấm này bon smart khnề nè phần năng cho Maha Thai sum Anumo Tani sum Maha Thai ni môn tri sa thu Anu Thai chân nhận nhom ban tri nơi đồng nai ở bờ Pre Anu Thai ban ni môn tập lập âm pi thoại bằng côn Pre chân côn cai ở bờ Pre đầm miên bồ phi lục thai tập lập ở với nhà ruộng mai tiền ba bờ lục sơ cốt tới có một bãi chết đấy nè nhom bạn chui chạy làm lệ khnề không sọc cào sọc ấy nắng bạn rùm sọc xài và thô ai cho mùi khnề hay trẻ tươn trong tơ nát nhom kịch mường dù dù tơ để dây ở rương tơ môn tơ cào tơ môn tơ cào ở rương tơ nắng bạch dây đây cùng bạn nè cùng đặc kê ao dương cục cục khnề nắng ai rương tơ na mò na xem xem cùng dân tập lập mà vĩnh tài rương đài slap kê tơ tái slap gần thai rùm chấm này bọn cổ sao cho môi lộn chạc và ông chia sổ mê liên nâng bàn để môn tớ và tế chân thoại bọn cung bệ chẳng cung cao hay rịch rì trẻ thoại cho môi khnê nhẹ nhẹ nhộm nét dường bàn tớ tế bàn tác bàn ạ nằm mô tình yêu bọn đề lốt bán để môn tớ xong ạ nằm mô tình yêu à lời ni xong đài thôi chun nhẹ nhộm sẽ đạp bụ mong bay mong buôn năng miên tế tiệt nét bàn nâu dù tớ khát bê lùi lìa được chứ nét năng ở đất tình yêu bật thoa tê sna chạy chuôn nhện nhôm tổng o đạp phật cha vì xây chân yêu cho mối bệ hà nụ thầy bộ bệ thoa được bác bệ đồng miên bởi biết năng chơi ra cra cray nét nhện nhôm chơi ra mẹn tên phòng bay mơn buồn bôn bệ thoa mà khăn xa vẹ được bác bỏ ông sở máy bạch chữ bọn đi mình ai đừng chơi sọc cụp tăng phòng bay mơn buồn bôn bệ thoa mà khăn tê còn ta ai năng ở đất tình yêu trong chân nách nà muối đây chỉ câu của rốt ra là bạc trăng cho nói nà muối đây chỉ câu của xa không có bột xa nè miền nhiệt nhôm khla quạt che tay này dây đai nhiệt nhôm lô chuôn cả đa chia sổ mi lia tờ tê sna bon kê phải chạy bốn tê phi rương ngày nay nó vừa ăn trai rương bon bon tẹ cả nay nó vừa tiên tờ tê phi rương bon này nè bon ở nó thôi nè thôi nó mình men mình chọn tê chun nhẹ nhom sẽ đạp tê bàn tay tẹ khả năng đầu tiên đang về nhấc pe nhẹ nhom tẹ khả năng đầu tiên đang về nhấc pe chứ nhẹ nhom sọc nát có tẹ khả năng đầu tiên bà tham pi on đang mặt ngày bay buôn kre mặt ngày bay buôn kre tớ nít tẹ khả năng đầu tiên nút tẹ khả năng đầu tiên coi nhô mình tam tớ sẽ đạp đăng đấy mẹ này nhẹ nhom bà mau cô của ca bà nhẹ nhom chắc bàn nhom ban mà sẽ đạp tại và sân để tham chinh vì năng tới cặp bộ tiết nhôm ban tam được đạp về hay đạp pe nhôm nè để ở ban một bon tê ban này quạt nơi tè quạt bác vật trụ từ cặp bộ tè cân an được vật tiền tè kéo tè cân an được vật tiền phí vén tè cân an được vật tiền cặp phung chán tè cân an được vật tiền bính tè cân an được vật tiền thì lộ cũng che thật thô năng thế
nè nhiệt nhom chăng ạ nè đại quạt nơi tia quạt bạc vật chịu quạt ban đào bon chuẩn vui thưa mà thế chăng ban ta sầm đai thoa ban sầm đai tam bon nhiệt nhom nhập pe chuẩn tờ đai nè nhiệt nhom sầm mập chia sợi nhiệt nhom tổng o khnề năng pro quạt kha quạt mình ban yul quạt tham nỉ môn bon này nè một tê tê hiện đâu rương bánh hà cam bon phải chạy buôn lộn cha cướp bà ăn công đời vật chung cái đây miền lục hữu cha thì ca chuyện đam đời lốp thọp lược sầm đai nhức nhót nhiệt nhom ai sẽ đạp lộn cha cướp bà ăn bon tẹt cả na nó phải tiên bon cắt tay nhu bon chấm ra ăn phải chôn bon áp phải say bon phật thi phải say bon chlong bon ấy nó cứ dường đăng cướp khnề còn đạt mà nó chẳng lược dọc thọ để khóc bị bon và nhiệt nhom đầm bay sống đai chun nhiệt nhom bởi dương che đã tẹt cả na nó bật tiếng che du ấy mẹ nói nhiệt nhom nè na nhom che hết tẹt cả na nó bật tiếng che ha mà xua môi sần mà nẹt che nào tẹt cả na nó bật tiếng thưa ơi sống rách đan nẹt slap bọc cọp ong của mẹ thầm men men bật cháy buôn miên ấy cả hấp đăng tiết còn nè nụ thề nàng ơi ọt có ọt tâm bàn tì hồi sẽ đạp về nè chạm xua kê tiết tâm nàng ơi khi nhóm cần nè trong ở đất tình yêu bè thô đầy bè đồ miên bè phía tổ ông bàn bà ca sống đáy ông bí bè sở thòm bí thật bè sở thòm nâng nhiệt nhóm mà nè thlọp chế thlọp đắng thlọp lư hay bà dương chế cả dương thlọp lư đấy nhiệt nhóm đó thlọp lư ấy bè sở thòm bè sở thòm chìa sko chây bè vì nây chìa riêng thông bà sốt chìa xe rung bè vì thòm chìa sở bay đà đây chìa sạch chạ chiền lung xăm rạp tung ôi lưu cho ba sạch lột ngột ngôi nát lưu sko đá cọc làng bàn đại lưu ơn là ngài bà lưu sru tê chẳng khi nhóm cả nãy chọn ở đất tình yêu bịa thập bè sở thòm đầm bay xua bè nụ thái và kên và con cha chu nhẹ nhôm sẽ đầm nụ thái đầm miên là dụ ấy bịa thả bè sở thòm bịa thập bè sở thòm nâng bà dương prai chia phía xa khmer ở nghĩa xua sầm đạp nhiệt nhôm sau che thô ai sầm đạp bàn ta bịa thập bè sở thòm ní miền này prai chia phía xa khmer một dạng mấy hãy bè sở thòm ní miền bờ man bè sở thòm đây sầm mà nụ thái vị say chân ní làm hôm sầm đạp sầm nịnh môn ạ nụ mô tiện ní hoàn tê mà ha thề ra bộ bất bệ mà hà thái đo bộ cài bộ hà đo chấm ràn bệ sật thòm kê sơ xây à sơ sơ tàu chừng thâu mau chừng mau an tha sật thòm tàu chừng rau đạ sơ à mau bệ đôi chân ế bệ sật thòm bộ chô khí kê hai đòi này chìa đào thả thô rồi bọ sắp rò nàng sát thòm nông mau bị san tạ bông nàng thòm mẹ từ chia sát thòm thôi rồi bác sáp bờ rác na bệ mahà thái nấy chỉ ăn từ nấy rồi bác lâm xa nấy biết là bệ sát thòm miền pi này sát thòm mùi này nô cái sầm đau đó bệ sát thòm bầy vàng tì môi hai thả bạ để giặt tệ sát thòm cứ thoa rồi bóc sáp bỏ ra đây chỉ cầm bô nơi nè prai cứ presma samput bàn đo ca đo đại ca sắc xà đây chỉ tua pa rayat để thoa bàn đo vị nấy presot api thầm hay chấm này sát thầm tì pi cái hai tha pa đệ pat đệ sát thầm cứ bàn đo sát thầm đo đo ở sai ca cho đây bật pa đệ bật tam nơi ở vat rồi bóc presma samput nô nô bà ca tì bay hai thả bà đệ về thẻ sật thòm xâm đau cho ca chạc lúc nơi ở đây dạ mẹ nơi ở đây dạ phá lê bè nập bền nô ai anh chị bè sật thòm mùi nấy đà miên bay bà ca sạp bàn tên nạ cốc rô ca sạp bàn tên nạ khăn nâng cao bô chân tống bàn tầng ôi bàn khla bàn khla mơ à khla nâng ấy khla mạnh đội được con rộp mạnh nông hai sạch thòm này tì bí cứ xâm đau dốc à, bà sạch thòm bàm bí bà ca đáy bà đò miên bà phí bà ông trông tra xâm đành tì mùi bàn đò sạch thì cứ kể rì ra chưa sắp nông côn bà rọt tà nạ trái tì bí hệ rệ kể rì ra để khắc mặc bơm bạp
tì bay out tập bạc cơ ca khlạc bạp nó nhật nhôm nè cô rau cá tì mùi sạch thi rộp mà đông tiết xong vô nhô mai chăm mà đông tớ gấy tì mùi sạch thi tì bì hệ rệ ca khmạc bạp tì bay out tập bạc ca khlạc bạp tì buôn bìa hụ sạch chạ cơ ca sđap chraun rien sout chraun tun teng chraun svat chie chraun kiriya chlieu chlieh dai ka chong cham pho chraun nu ko ke hau ta pia hu satcha hai praka ti 5 viriya keu sikdai pchieyam praka ti 6 satte che neak chong cham nang rolak ton krup damnao nei ariya bat paprat teu che bab che bon yang na nei chivit pracham thngai hai nâng bậc ca ti phẩm pi trong cõi kế cứ bảnh nhà na nhiệt nhóm nhóm đòn nà đây ngặt ngặt đang ạ sòng sài à nâng maha thai đã chấm rào nhóm bậc ca na ro presa tham có đôi chữ bọ sài nơi nấy đòi bậc ca ra bậc này sôm pre maha thai niệm môn tri sa thụ anu thái chẳng khôn nay nay presa tham nấy pre anu thái lục lệch dụng nấy pi giang nấy một giang miền bầy nghe nhận nhóm nấy một giang tiết miền tầm pi và này cọt toàn toàn là toàn đăng ấy nghe nhận nhóm thà mà chưa thầy nhận nhóm khác mình bàn cọt toàn này bạch mình nằng hay nhóm đang mình cọt đứng sệt từ nẹt chạm ó nè nhóm mẹ nè là này nẹt cọt đứng nẹt sâu chạm mẹ nhận nhóm mẹ này nẹt cọt đứng bẹp sệt nẹt chạm mẹ là ngày sợ mục nẹt chạm ấy nhóm mấy nhà ngày ở trẻ so tiết nhiệt nhiều mai chẳng ai bàn toàn đạp thô nè nhôm nè và xem chị trẻ à so xem chị trẻ ấy là o là a đôi kê riêng đo bình đất riêng đo lại na đấy lo bẹp mình mà đạp thô phong đắng ta là dương nó khơi nhập bên là ngôn đắng bàn sần xong này pa nha chẳng ai trẻ đăng chẳng ai dư chẳng ai triệp chữ ba nơi bật thô rồi bọc bè đồ miên bởi phía chẳng ai miên pa nha ngày cái đau tiết của mọi là ngông mèn mèn nhông là ngày trắng thưa mẹ sẽ đạp biển này rồi bỏ nụ thai lục ban bị chia ăn từ nay bánh mính cha bảo đám trăng này thì muối ở nụ thai không này thì muối ở nụ thai vô ăn từ nay này bè sạch thòm nắng miền bầy cứ thì muối bạ để giặt tệ sạch thòm tì pi bà tì bà tệ sạch thòm nàng tì bay bà để về thẹ sạch thòm này nè nhiệt nhôm khác còn tệ đó có mình toàn cho bà à lâu nít khi nhôm cần á trong xua cho bà tây tiết ta không nay ti môi nay ti pi nằng nay ti bấy nay pre sợ thầm nắng nay nắng giằng na tiết ở rẽ xua đạp na nụ thai na xong mà đặt nia vị sai chân nia xong nị môn ạ nụ mô tệ ni hoàn tê mà ha thể ra bộ bất bệ mà ha thai đó chấm ra ơn hai nông bên này mà ha thái xô mà nụ thái nâng chong bình chạm bì rương nây nây bè sạch thom bà ca tì mũi để miên bày giang nâu bày nâng chăm mày ọt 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 ở chăm ọt chăm mày ọt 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 ở chăm ọt nâng tì mũi hai thà bà rệ giặt tệ nâng cái bài tạ đòl bà rệ nâng cái bài tạ chùm vinh đòi để chùm vinh đòi nây bài đòi chùm bốt tay đòi nây trông chom tờ lơ ca xùm đá cứ dâu ca sắc xa riêng sâu nâng đại hai tờ riêng bà rệ giặt nâng cứ riêng khăn nông sâl riêng khăn nông sâm mạ thị riêng khăn nông bà nhà à vây chưa vị nây à vậy chỉ bề sâu à vậy chỉ bề áp bị thò mà vậy chỉ có buồn chỉ bạp à vậy chỉ bon chỉ bạp à vậy chỉ tua chật chết là sợ cả rộp nè à vậy chỉ bề là biển nằng riêng là nong con này thua con này sel con này à bề thua để bề đầm miên bề phê bề ăn trong tra sầm đai riêng chẳng à cái là gia riêng dọc đời ca trong chạm tục nội ấy sạt chê nội ấy nút kề hai ta bả để giặt đó đòi chung vinh cứ ca sạc xa riêng sâu này nhận nhóm hay tì bì bà đệ bạc tệ nè bà đệ bạc tệ nâng cứ xâm đai dốc ca đai cho đai bà bật bà đệ nâng đòi chung bùa bạc tệ nâng cứ đò bà đệ rư bạc tệ nâng cứ xâm đai dốc kê rì ra đòi đòi chung bùa cứ cho đai bà bật phơ môn đồng bông kê riêng rô bà môn ra
lấy plong po chân tông nâng mau bị nôm pin mau tam po chân tông bọt mau tam bọt tăng cả sang khang thợ bông bọt ở trong máu mà đo hùa plơ đại tịch máu mà đo plơ nè cả dù muối bọt mà chuyên chuyên ở trong là hốt mà đo vật chôm cạch cho tam trọ vật chôm nâng cho tam trọ cho tam vật chôm nâng cho từ mơ vật mà plê đi mạnh nô tam bất chờ lòng chèn màu tịch máu bán hùa mà đo rộng bọn nơi khang chuyên chúng ta nhận nhầm đó là phê riêng bàn cho bàn loa sản phẩm bàn chăm chập đàm cho nhầm nào cho nhầm nào nó cứ ca cho đây và bắt đầu chia tua bạ để giặt đó nhận nhầm nàng tua bạ để bạc tệ nó cứ thạt đo đây chúng phố cứ cho đây và bắt xạ mơ mà rau khơi khơi mà rau khơi mẹn nàng mong cười chăm một lần chung nó nhầm nó nàng hay riêng thật sơ dạng ni sơ pram chế chập đam sơ mà tiên rồi xa sơ pram nâng kì hai đập bạ đệ bạc nâng nhận nhóm ấy sơ mà thi nâng ê cạ cà ta rom ê cạ cà ta chết bà bà tê nằm bay chiên à phê nhiên nì rốt sơ mà bát rốt bà chiên à rốt bà chiên cam mà than sai sắp bà ca mọc bò rì căm dọc mọc đầm bay chùm ràn phi vần ni à na pa nà sơ tê cam mà than giang mách à sốp hẹ cam mà than à nô sơ tê giang ná cho mà ăn được vót cho mà bạ đệ bạc nô kì hai đập bạ đệ bạc tệ sở thòm rồi có bà đệ bạch tệ sở thòm của bạn mà hà thay đó chấm ra này cầm áo ngô cầm áo lụa chấm này bà sở thòm tì muối bà ca tì bấy cứ bà đệ về thẻ sở thòm bà mà hà thay bà đệ về thẻ nó cứ xâm đai do tu nây bảnh nhá đại ca lang nông khả nạ nây mẹ đây chỉ lô cất tà ra cắt bắt đặt nơi xa ca dự tịch thệ vì trẻ kịch cha pro mươi ẩn lơ đau xây lập quạt tạ bà ra mà xa rồi bàn khơn cho ba nơi ở đây xa chạ thô tu nơi bà nhà lô cột tạ cát láng bàn chạ thô nơi sao ta bắt đi mẹ sao ta bắt đi phò xa cà tia kì mẹ mẹ xa cà tia kì mẹ phò là nà kia bà ra hát nô hoài kì hai tháng bà đệ về thẻ sạ thòm ớt ngay bì bà sạ thòm tế cứ chì phơi chì đầm ná đại bà sama samput đại chỉ tu này presap bờ ro nằng presap bờ ro nè nhôm bên trâm đã sap bờ ro hay cứ thà thôi là bao sap bờ ro còn pu sap bờ ro cứ presama samput bỏ ông thọp riêng tới tam ple từng bay ple riêng riêng sát xa hơi ban pa để bát hơi ban sầm lại thôi vậy nấy chặt lú nấy chỉ ple để bỏ ông trung mình sọt túc mình trung thọp riêng tới tam ple nâng na prema thái nị hơi nhiệt nhôm nè cô đầu ca đòi chấm ra chạm mềm chạm มหาไทยให้เรื่องนั้นจำนั้นเลยมหาไทยอันนี้มนต์บอกสไลปตอเตี้ยจำแนกอนุไทยบอกสไลในตีมวยคือปริยัติอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนั้นปฏิเวทอย่างนั้นโดยอธิบายเรียบร้อยมาสมประมหาไทยในมนต์เชียบสมหยดโยมนักโกกรกะอนุโมทนาสาธุอนุไทยสังคมไทยหยดโยมแบบจำไว้นะ nên có sự không mấy mình chia lẽ thế này. À lần nâng trong chuẩn bị bạp nhiệt nhôm tổng ọc khả năng lực nợ bánh hà rẽ chuẩn nhiệt nhôm sẽ đạp nế bạ rì giác, bạ rì bắt, bạ rì về thẹm bánh mấy nhiệt nhôm mẹ bạ rì giác đôi côn sang tờ riêng ở tí hóa nế nhiệt nhôm bạ rì giác đôi côn sang tờ riêng bạ rì bắt cổ rốt sẽ đạp cổ bẩn dân ái bạ rì về thẹm cứ riêng chê chăm chọp hơi chênh thơ cá bàn trạ khai dồn dồn bà năng nhận nhau dồn dồn bà năng ta nhận ngài chẳng bà đi giác cứ chỉ cá sắc xa riêng sốt ta sắc xa riêng sốt dương cực nha nâng tàng lộm cha cực bà ông tàng bốt bò rì sát nâng cổng bông tái khăn ông thân nạ bà đi giác ta bà đi giác tê đại dương cũng sắc xa riêng sốt khơi nháy đàm bấy nâng bà đi bàn khơi anh ta thô nâng cua bà đi bạc tế bà thô nâng bà đi bạc tư rui chạ tốc xòm cua nâng bà đi bạc bà thô nâng bà đi bạc nôm mốc nâng sẽ có đây tốc cua nâng lẹ chảnh nè nhìn thấy không? Sẽ đạp bán đấy bà nâng con xa tử riêng nâng sở lá bà mình sẽ đạp cửu riêng chế nhìn thấy không? Bà mình sẽ đạp cửu bình dôl mong cửu bình dôl nâng nhục nhạ mong cửu bình dôl mình pra ế để dạ bọt ở ngọc xìm lỡ có cửu bình dôl mình đang dạng nạ đây mình 300 dây cửu dây xa hệ tê à lâu nâng á nhiệt nhóm nhóm côi tổng ọc nha nâng á nhóm mẹ lục tê bởi nhóm mình dốc chất tốc đạ sẽ đạp đăng lục tê vì ai vậy mẹn mẹn nhóm
bà sân chia bà thông mà gặp thật cả nụ thai mà hạ thai tê hôi tê bà này nhôm nè sạp ọt sạp có mình đang chmô thả ní đầm bay bà để bắt ôi xâm rạch thôi dàng na đây dàng na mình bà để giác bà để bắt đôi khỉ sạc xa hơi cửa rộp ra nè bà đôi dường riêng chế bạp chế cửa rộp chế bạp đăng bị chế bạp hơi cửa rộp chế bạp mình mến đăng bị chế bạp hơi ổng quý lưu chế bạp thề nè nhìn nhôm đấy đăng chế bạp thả ní chùm nách để chế bạp trớ bảnh nhạt màu ní chùm nách chế bạp để trớ ạ nổ nhạt đôi bè bốt thiên ở nhát nâng bè bốt ở bảnh nhạt trong nà để dưỡng cổng phông tại sạc xa đăng ní bốt ở bảnh nhạt ní bốt thiên ở nhát cổng phông tại bà để giác bê để dưỡng đăng hay cứ không bà để bắt ai trong bà để về thế cứ rồi lọc luôn chành chạ nè nhìn nhôm bàn đời sọc sru nè nhôm nè nhôm sọc sờ bay vậy sọc sờ bay mục trắng hả nàng hài pịa môi rồi ba lục rùi cha chăng can cột sờ xê thành trẻ cột thả tài rốt si đóng chứ ba chiếc nhóm bàn khạt vị say nẹ chlát kì rô si rì ai pịa thả đóng cứ đông chẹt cái ai pịa thả rì niềm xê nhờ rụp xềnh chọc đăng ớt là nàng chăng trong trận lách đại thả còn mọi rụp xê nhờ niềm xê nhờ khó khăn nhé nhận nhóm niềm ban này đã rộp bác đề miên để chmô háo tài khó miên rụp mờ mèn mèn nhận nhóm đôi lực dây cò nhưng đang ta cò nâng mục nhóm mách dây cò nâng lưu để chmô tái quạt nâng ẩm rịch dưỡng anh dây để chmô cò nhận tèo đôi bịa thở vê tệ nê còn tài miên niềm tái ạt miên mục mờ mèn ạt nhóm đã khởi mục về tệ nê nhóm ơi mày giải đại khởi mục về tình đi ấy đại khởi mục sanh nhà ấy đại khởi mục song khai đại khởi mục về nhiên ấy trăng chuẩn nói đại mình đại khởi mục tài lư mô háo cư chuyển niêm trăng đại chuẩn nói đại rút cư rút đại mơ khởi đội te miền rút bếp te nằng à và rút dương đại dương khởi rút từ chia khởi rút khuôn khởi rút đại rút chứ anh em cái hào từ rút mở nô rút cai bò mở nô nhận nhau mày tại rô xì đông bật chiếc nhóm bàn khát nẹ để chá lát kì rô xì rì nẹ tròn bánh mình đang nhận nhóm đôi chân nè tròn rì tục mà đông tròn đông tục mà đông sẵn tròn chân nói đẹp ở xa bà sân chìa rì cứ tròn chân nánh tròn thả bê để rụp cái cha chìa rì trốt trôm kron kìa tớ tài chật nấu mình chìa rì tê nè nhóm ở tì hoa thả à lâu nâng nhóm cha chìa rì hai nè nhận nhóm nè cha chìa rì hai à vậy cả đời tờ rốt xì đông bất chìa khát chọn ở tư mơ khía chọn ở tư đoàn prom khía chết hay nâng rút dục tư ở bàn tê nè nhìn nhóm bê đây sợ bay bê đây trái cho rì rì khả nạ mùa đông nâng khơi nâng bê dương nâng khmên à lâu mình bàn tê cứ bất chìa chạc rôm khía mà hài trong để chá lát thư chết đầm bay cổ rút bạ để bắt đầm bay ở khơi bạ để về thẻ nè nhìn nhóm sẽ đạp bàn ớt đó này hai cứ con ông này bè sở thăm này tìm môi chẳng riêng từ riêng hai sẽ đạp cừu của rộp ra là bạc cừu sẽ đạp hai bè để tranh thuê cá bàn trả khai nâng bà để về thẻ nên con ông này ở tì ho ở rẹ rẹ nhôm ai sẽ đạp vô nhé nhận nhôm nhé nhà ngày sẽ đạp thôi chọn sẽ đạp ban chọn sẽ đạp vô bờ sẽ đạp ban sẽ đạp vô toa để không ra để ban không prang prang đầm bay sẽ đạp thò phăng prang prang pe để đăng nó thò nô hái cửa rốt prang đập bát nơi thò nô xoay rốt nơi cần lái để rui chạ tục tiền tuồng nè nhôm nè nâng khăn ông này tì mùi phải chạ lừa nụ thai tịnh khăn ông này tì pi để nụ thai đầm miên này dùng à nụ thai phải chạ thầm miên prang pi giang riêng chạ đầm tịnh nè nhiệt nhôm prang pi giang nâng bay chấm đầm mồm prang pi nè nhôm nè bảy trăm mồm trầm pí đằng mòn của màn trăm mẹ nè à lỡ trăm trăm xua tiệt nè nhẹ nhõm khi đông trầm pí ti môi cứ sệt thi á ti pí cứ hệ đấy ti bay ao tập bẹ ti buôn phổ hụ sai chạ ti trầm vị rỉ dẹ ti trầm môi sệt tệ ti trầm pí pa nhà
lâu ở xua trang bằng bí xua buôn săn tục bay khỏi vinh đó nhận nhóm từ tổng ốc hãy lô về một trăm à lâu ở nụ thai đồng miền này dụ khăn ông bè sử thoam nây tì bì tì mùi sử thị tì bì hệ rễ tì bay ao tập bác tì buôn phụ hữu xài chạc nây sử đây dàng na dàng na khăn ông bè sử thoam nây tì bì năng xong bà kê nà nụ thai tam sử lãnh ạ thị bài nà xong rật nê nị môn ạ nụ mô tệ nê phân bê thê ra บ่ปัดพระมหาไทยดอจำรานจมปูเรื่องพระสัทธรรมในที่ 2 ได้มีประการะ 7 อย่างรอบឲ្យคลัยมาสะเหอาเปวิสัปปะจำไม่ยอมปลัยคลั่งสะเหอาเปวิสัปปะสะเหอาเปวิสัปปะโอ้ดักตึกมาเปิลมา มาส่งสายลอนอะไรนั่งนายยมปลัยคลั่งนายยมนั่งปลัยโทรบอสับบอสนาจองคลายเจียมนุ่งละอ้อจะสับบอสเต็งปลัยนั่งไอ้จำไม่เพื่อตามพองสะนั่งคือสัตเทเหนั่งคือเหเรเอานั่งคือเอาตะปะเปียนั่งปะหุใส่จะวินั่งวิริยะสะนั่งสัตเตปะนั่งปัญญาเลยเอ๊ะนั่งเมียนปมเปิลได้ นางโซดปนอ้อยคล้ายกระดาษกระบาดมันยังเงยจำสะเฮเอาเปียวิสะปะน่ะสะเซอไม่สะเฮเอาเปียวิสะปะจะตะปลอบโลกยังนางคำเตียนเมามาหาทานดูไทยเปรืองเตียนยังใส่เงยโยมเตียนโลกตะวิ่งนึงใส่จ้ะน่ะตรังจมน้อยแต่ทาสัตเทียคือสำได้เยอะกาเจือบอดเจือทับเฟอร์บอนบานบอนเฟอร์บอนไงนางลางเด้ เปิดกรมตมเมียนสัตเทียคือการเจือเจตเลบ่นเฟอร์บ่นอัดเฟอร์มาปีเมียนสัตเทียบานเฟอร์ไม้เมียนก้นอัดไม้เออเมียนเนี่ยเนี่ยใจทานเตอร์เมียนก้นเนี่ยเนี่ยประซังเมียนก้นเนี่ยสัตเทียคือจะการเจือการเจือเมียนบุญยางเจือเตลเลกรรมเกื่อมเปอร์ได้ยังเฟอร์ปัจเจียอัมเปอร์เฟอร์ล้อบานล้อเฟอร์กระบานกระ ไอตีปีเจอแต่เลวิบ้านในพ่อได้ยังบ้านซอกได้ใส่ยังบ้านบนเฟอร์ไปมนมาได้ยังบ้านบ้าไปยังเจือท่าได้ยังบ้านตุกมาไปยังเฟอร์บ้าไปมนมาได้ยังกร้อมาไปยังรวยเกได้ยังเมียนได้ใส่ยังเอาเตียนได้ยังเมียนยังงือโรคจ้าได้ใส่ยังเบียดเบียนสัตว์ไปมนมาได้ยังกาดเมาเมียนโรคกายขมายก็ได้ใส่ยังคังไปเจ็ดมนมาเจือยังจังเจือยังเจือ รูปซอลอเรียงกัวสรลังตายจังลอจัดกุมนัดเชียมันอยู่ปนมานรูปจรีไอจัดลอเชียมันจะลอยจังยังเยอะขมายโยซอเฮ้ยโยขมายเด็กโดยหมดยังเยอะตั้งปีนึงนะปนอายุคอมเฟอร์บอนนะไอฉลอยหลังลื่นก็ยังมารอกันหน้าอ้อมาไทยมารอขมายก็โยขมาย แล้วก็ไปเจาะจังอย่างนี้เรื่องสัตเทนั่นคือยังเจือแต่เลอพอในวิปากรรมวิปากกรรมแต่บานเอาพอลเมาให้ตีใบคือยังเจือแต่เลอกรรมแต่ยังบานเฟอร์ไปยังเฟอร์ละอ๋อยังหนักเฟอร์นั่งไอ้มันบัดบังแต่นาเต้คือยังนั่งบานละอ๋อนั่งมาเวงน่ะคือบกกลบานเฟอร์บอนแต่งพลิกบอนแต่บอนบกกลนู่บานเฟอร์หายปะนะ บอลในบกโกนักบานเฟอร์ให้อัดพลิกบกโกนังเตยยืงเฟอร์บาบยืงพลิกบาบนายอย่างโยมเมียนพลิกบาบไปพลิกอ้อยมาดังมอนให้กกอไตรตัวนั่งดังประมาณได้ไกลติดตัวนั่งฮะเลยนั่งพลิกอ้อยโยมนะปนักบาบพลิกยืงไอ้บาบต่อยัวบันพลิกไอ้ยืงเฟอร์บอลนายอย่างโยมยืงพลิกบอลได้ยืงเฟอร์บอลพลิกบอลนายอย่างโยมเมื่อ จำเองจำโยมรอบบานโลบานประมาณอ่องไอตั้งไปเจ็ดดาบบานโลมอดดาบบานมันอ่องไอพลิกอ่อยมกนั่งมกพลิกตามาสู้ไอสู้เนี่ยพลิกนี่ก่อนน่ะมกนั่งมกพลิกจำเรื่องในจะเปลี่ยนลอยด่าจังคือยังไตรดังท่ายังเฟอร์บอลยังพลิกบอลแต่บอลอัดพลิกยังเตยังเฟอร์บาบยังพลิกบาบแต่บาบยังเฟอร์ให้อัดพลิกยังเตอุปมาบานไปโดยจีจงได้กระดาษจอบจังเป็นในตรองชกตัวเลือกปันแต่
cọc với hào miền bề khá lịch luôn lẹ máu chọc chung nó nhôm nó sát cọc hào lơ mê ách miền đọc cà lịch chung tại chung ọt lịch cọc tên nó nè cô đọc ca nó năng sát thiê bản năng nhạc nhôm cứ dân chưa tờ lơ mơ để dân phơ khôn ái rồi mấy bàn để khôn ái ở miền đàn ai dơ ô tê hai tí bi hệ rê khma nhôm chê khma hay nhôm ấy chất phải em ngày nay sai chứ khma tiệt mà hay yên nó giờ đồn mùi khnia nó nhóm chẳng cứ thà yên khnia dưỡng ở miền bàn bồn đấy to ta yên bạp từ bàn bồn này nhật nhóm to ta dưỡng yên ông bơ ạc rõ yên ông hiền xâm lạp sạp tê yên ông hiền lùi kê tê yên yên khma bạp nâng anh cứ chia bạc sạch thông rồi bọc bạc ở miền bạc phía hai ạ cà nà bởi dưỡng yên thua yên khma nâng thua dưỡng màn ai thua bạp bàn lại bạc ca tì bay mà hà thai ấy ao tập bạn nó cứ ca khai bạn nhôm thua khai chứ nó vẫn đang là thua khai nhôm khai khăm ao bạn bon này khai kê khai anh bạn bon này ao bạn bon này tại bậc khai bạn tiêng tại đường bán bạn bon này nhận nhôm chẳng những từ khai bạn chụp thua bạn tôi nhôm bạn nom dương tên ná nom nhôm tên ná bạn nom tên là ruột chồng tên là ruột ăn chồng tên pride đấy nha nhôm Squat pride ớt hay chong tới sắt tê tê cha nè sắt cố sưu lên nè nhóm ú cái bao smug cái chỗ smug ao yo cái bao chỗ bang ao yo tầng poop tầng poop cái đất ao yo tất cái đong tất tầng pao ao yo tê sưu lên nhóm cố á chong tê ca chứ cố ấy dây bên đó là phòng tư thế ập chàng bảo đi cồn này chẳng cô có đau chma có đau xe có đau xe tập bạc chẳng dân ta đang là cầm nát ở năng tư đời xa ca thơ bạc chẳng dân cô ấy khai bạc năng nhôm nó nằm cầm bật ở đây làm ở đây dân căn lên đáy xe riêu với nhóm làm dân căn lên đáy xe riêu với bư ấy bởi vì bạn đại bác những tôi khai vậy đôi khai một cẩm bật chẳng bị pro với xã hai chương cẩm bật nâng một tay với ban tâm đầu hồ chiếm đã năm tinh mà khai chia ai đã đập bên ba với nhỏ năm dương từ lẽ nó ruộng rồng tục rọt chia chia này chẳng chấp bị pe nâng tới thua được bao sập bao đập bằng riêng dương ở chế hai được sạt thom cứ chỉ thua được một cô nữa anh tôi khai ba bà ca tì buôn mà hà thai à nụ thai hót tay chơi mà hà thai chân mà hà thai đó chùm rán bà hụ sạch chạ nâng đề nai chân cứ trực đăng thả bìa hụ sạch chạ cứ ca chê đăng chán xâm đai dốc ca đời bộ cơ nào anh ban sắc xa riêng sốt nơi bà thua nơi vì nây ban sạch chán nè sạch chán lỗ nó nhẹ nhộm rồi bìa ở đây giờ thua ở đây giờ vì nây rồi bó nè bà cứ thả chê thua rồi bó sạch bó xâm đai dốc ca chê đăng nè na để ban chê đăng chán là nông anh còn để cho con lòng này thua được bọt sạp bà rạc trời chết trời đăng trời vô trời sqa rẽ trời cách co sạp cực tập hai bình thai chỉ sạp bà rạc nha nhóm này hai đã kể hai đã bẩn đất để hai đã sạp bà rạc miền thua cực ca sạp chả nha nhóm nó xôm ạ nó mô tình y xa thụng ở nụ thái nụ thái bàn bà chìa rìa bà rùa bọ sài chung phố cho nên này ạ tình y rồi bọ bà sạp thòm tì bì chẳng không trả lời tìm muối cứ sạch thía tìm bí hệ rễ tìm bấy ao tập bạc tìm bún bổ hữu sạch chạm chạm chám nhóm là mẹ hiền là ngật đấy nó nhóm nè là ngài chẳng rụt ở đây sạch xìa rô cả lại chọc ở hai sân nó nhận nhóm chẳng không ạ tình đây này bà sạch thòm ní miễn bàm bì giang chịa thô rồi bó sọc bổ rô tiền lái bà thân á chọng bàn thôn chẳng nhận nhóm trong ban miên sạch thiê chọp lọp lọ miên sạch thiê hay miên ca khmah bam rồi bê để dương thlo khmah cổ mâm khmah cổ lọ dạng na bạp nâng ai dương riêng khmah phong bụ bạp ní chia ổng bơ đọc cả đau cả hai xâm rạp dương khlai bạp ao tập bạc chê khlai kreng bạp cổng chê bà đê bà đà cổng mơ nghe kê bà đê bà đà cổng khoa thô mê ta cho môi kê bà đê bà đà công để dây đam kê công vi đồng lai rương nẹ ni măn lỏ rương nẹ nu lỏ trời chết miên cá khai bà phong nè nhận nhau nè nhà ngày ta là bê không chờ nói ti buôn cư bổ hụ sạch chạ sạp ao chân riêng ao chân prang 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 để bắt ao chân cung tài chỉ nẹ chê tê nè nhận nhau hay bơ thả mà chân nam hay tùm sạp bàn thô mà đong đằng cao bàn chê tê nè nhau nè nhau nè
mà chân nằm sẽ đập mà đón rô chê ná mà chân nằm toàn bàn tờ sở mà tiên xa pram mà đón rô xa lấy ná khởi nha nhận nhộm rương năng thơ ấy thơ ở rươi rươi xong bay bre và ông trông tờ ca xong đai nháy bật vơ bón thơ ở rươi rươi ao chê xa lạnh bón năng bộ bón năng nôn mốc nơi sẽ có đầy sọc nha nhận nhộm năng ấy chư chía bổ hữu xài chạc chồng nay ti pram kê vị rì dạ. Vì để dạ nâng chìa dìm nha nhẹ nhóm. Chạy vì để dạ thiếp chìa dìm khôn ông ca bật rết nấu bọn cổ sàl. Chầm nay tì bà môi sạch tệ rồi lập bàn. Đăng xe mà ở đây tì bà môi cứ bành nha. Màu mềm tè nha nhẹ nhóm nha. Dạ. À lời nâng bà nâng cho nha nhẹ nhóm. Cảm ơn màu nâng bàn thế. Bà ca xong đàn thô. Tì xe nà đòi liên bà thông chọc bà nơi anh. Ê văng.